Кӑшӑллӑ вирус инфекцийӗ алхасни чи малтанах сывлӑх сыхлавӗн тытӑмне чылай йывӑрлӑх кӑларса тӑратрӗ. Апла пулсан та ҫак сӑлтав тӗп тӗллевсене пурнӑҫлама чӑрмав кӳмест. Паянхи кун тӗлне регионта 7 проект ӑнӑҫлӑн пурнӑҫланать. Вӗсемпе килӗшӳллӗн ҫынсен сывлӑхне ҫирӗплетес, вӗсен пурнӑҫне вӑрӑмлатас тӗллевпе шур халатлӑ ӗҫченсем тивӗҫлӗ тӑрӑшнине палӑртрӗ Чӑваш Республикин сывлӑх сыхлавӗн министрӗ Владимир Степанов. Кӑтартусем те курӑмлӑ. Сӑмахран, чӗрепе юн тымарӗсен чирӗсене пула пурнӑҫран уйрӑлакансен йышӗ чакнӑ. Палӑртнӑ амакпа аптранӑ 342 ҫынна ҫӑлса хӑварма пултарнӑ тухтӑрсем. Цифра технологийӗсем кунран-кун аталанни сывлӑх сыхлавӗн тытӑмӗнче те палӑрать. Ҫак ҫӗнӗлӗх ӗҫе хӑвӑртрах тата пахалӑхлӑ тума май парать. Регион ертӳҫи Олег Николаев малашлӑхри аталану шыравӗнче те цифра хатӗрӗсемпе усӑ курса ӗҫлеме сӗнчӗ. Сыватмӑшсен йышне ӳстересси те халӑха хумхантаракан ыйтусенчен пӗри. Кун пирки пӗлтӗр Олег Николаев Раҫҫей Президенчӗпе Владимир Путинпа калаҫнӑ май республикӑра ҫӗнӗ клиника больницине хута яма ыйту тӑратнӑччӗ. Ку енӗпе ӗҫсем пуҫланнӑ. Ҫитес вӑхӑтра ҫӗр лаптӑкне йӗркелессипе ҫыхӑннӑ самантсене татса парӑпӑр, пӗлтерчӗ регион ертӳҫи. Эрне кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Анна Центовская, Игорь Зверев.